Anfin, mwa, mo remersie par lekip ki'nn vini, ki'nn fer zot travay korekteman, parski pena zis pou retir dan lapolis. E mo redir enn deziem fwa mersi, zot pa'nn fer dezord, me zot inn fouye bien kom il fo, e an mo prezans e Anoup. E mo demann lapopilasion res o kalm, parski mo kone li pa evidan ditou. E Bruno, enn dimoun ki toultan dir fer lesoz dan lekalm, li pasifik. Me n'empêche ke nou bizin atann ki bannla pou dir, les lekip avoka travay e nou pou donn zot bann linformasion ofiramezir. Me mo kone li inosan. Sa mo kapav dir o e for. Pena sime sa inn arive. Me mo konpran osi se larepresion. Mo konpran travay ki li pe fer, li pa pler a tou lemonn. E zot bizin trouv enn mwayin pou aret li. Me nou pa pou aret la. Sa, par kont, mo kapav dir zot. Mersi. Enn zourne tre eprouvan. Tre, tre, tre. Me erezman ki nou ena bann avoka, bann lafami ki ena enn gran sipor. E mo pou demann osi ki bannla respekte enn tipe sa. Parski mo telefonn pe eklate enpe ek tou bann zafer la. Me par kont, le konba kontinie. Bruno inn toultan dir, sa ti pou arive, li ti prevenir mwa. E mintnan, inn arive. Mo kone lamars a swiv. Mersi.